There's a really short mindfulness. Mae'n dechneg ymwybyddiaeth ofalgar byr iawn. Gallwn ni ddefnyddio pan fyddwn ni'n cydnabod bod ni'n dechrau teimlo chydig bach o straen. Pan dyn ni'n dechrau gorfeddwl y diwrnod. Pan nad yw ni'n hollol glir ynglyn â sut i symud mlaen. Fyddwch yn ymwybodol o ba fath o arwyddion sydd ar eich cyfer chi. Ac mae'n dechneg sydd dim ond yn cymryd dau funud i weithio. Ac mae'n cael ei alw'n mantra. A dim ond ymadrodd yw e, eich bod chi'n ailadrodd yn dawel, drosodd a throsodd eich hunan. Felly ar y sgrin, chi'n gallu gweld restr ohonyn nhw. Just darllenwch chi lawr drwyddynt, a gweld os unrhyw un ohonyn nhw sy'n fatha gwneud bing I chi, sy'n sefyll allan fel yr ymadrodd hynny hoffech chi ddewis ar gyfer y dechneg hon. Ac yna, pan mae'r gennych chi'r un hoffech chi ddefnyddio, gadewch eich llygaid gau a gwiriwch gyda'ch corff sut mae'n teimlo. Gwelwch os oes angen I chi aildrefnu mewn drwy ffordd, fel eich bod mewn osgod nad ydych chi'n gael yn anodd I gynnal. Felly mae'n well os yw'ch traed i'ch dau yn fflat ar y llawr. Gallwch wirio eich bod eich band gwasg nad yw'n rhy dyn, a gallwch chi'n adlu'n rydd mewn I ardal y stomog, a dim ond cyniatau eich dwylo ddisgyn, I le bynnag maen nhw'n gyffyrddus. Ac yna mewn ffordd dieiriol o fath, sylwch sut ydych chi'n teimlo ar hyn y bryd. Felly, ddim angen gwneud unrhyw sylw amdano. Dewch i'r lle lle ydych chi'n sylwi, dim ond beth sydd fwyaf amlwg I chi ar hyn y bryd. Efallai mae'r hyn ydych chi'n sylwi yw pa mor brysur yw eich meddwl, neu efallai eich bod chi'n ymwybodol o deimlad yn eich corff, neu gallai fod sŵn na'i llai yn yr ystafell, neu y tu allan i'ch bod chi'n ymwybodol o beth bynnag yw e, ac yna mewn eiliad pan y fynnau I chi ddechrau. Hoffwn I chi ailadrodd eich ymadrodd dewisol drosodd a throsodd, yn ddistaw eich hun, a yw wneud hynny ddigon cyflym fel nad ys le I unrhyw beth arall. Does dim bwlch I unrhyw feddwl I ddod I mewn. Er gall bod y meddyliau fod y gwmpas o hyd yn curo ar y drws, eich bod chi jyst yn cynnal eich sylw ac yn ailadrodd yr ymadrodd hwnnw'n dawel, drosodd a throsodd, ac yna byddai'n rhoi gwybod I chi pan fydd y ddau munud ar ben. Ac ar ddiwedd y ddau funud, cyn I chi agor eich llygad, dwi'n mynd I ofyn I chi gymryd y math hwnnw o gipolwg mewnol o sut mae pethau eto, fel bod gennych chi lun, cyn ac ar ôl i'w gymharu. Felly os ydych chi'n barod, gadewch I chi'n ddechrau. Ailadrodd yr ymadrodd o'ch dewis yn dawel. Drosodd a throsodd I chi'n nawr. Gwna I roi gwybod I chi pan fydd dau funud I fyny.
Felly nawr, gadewch chi'r ymadroddwr i ben, a chynnu chi agor o'ch llygad. Gadewch eich un sylwi, jyst byddwch yn dyst o sut ydych chi'n teimlo ar hyn o bryd. Gadewch eich un fod yma yn unig, dim ond am ychydig eiliadau hirach. Ac yna, gadewch eich llygad i agor pan fyddwch chi'n barod. Ac yna cymharwch dros eich hun sut roedd hi'n teimlo cyn i chi ddechrau'r ymarfer bach 2 funud hwnnw. Ac yna i gymharu a sut roedd chi'n teimlo ar y diwedd. A gweld a oedd yn drwy newid. Os wnaethoch chi sylwi ar newid, os oes teimlad o fod ychydig yn ysgafnach, ychydig yn fwy hamddenol, yna byddwch chi'n gwybod mewn dim ond 2 funud. Gallwch chi newid sut rydych chi'n teimlo mewn gwirionedd a dod i mewn i faes fwy gwastad. Os yn ystod y 2 funud rydych chi'n uchelu'n anodd i ganolbwyntio'r ailadrodd yr ymadrodd, bydd hyn achos fel gwyddoch roedd cymaint o feddyliau yno, mynnu eich sylw. Felly gwyddoch chi nawr eich bod chi'n gwybod sut mae'n gweithio. Dim ond cynnitewch eich hun i wneud eto. Gallwch naillai ddefnyddio'r un ymadrodd neu dewis un gwahanol. A jyst gysodwch pinger ar eich ffôn, dim ond fel na fydd rhaid i chi wylio'r amser. A jyst gadewch eich hun i ymroi eich hun i brofiad ailadrodd yr ymadrodd, yn dawel trosodd a throsodd. A gallwch ddefnyddio'r ymadrodd hwn unrhyw bryd, gallwch chi wneud gyda'ch llygad ar gau neu'ch llygad ar agor. A dim ond ffordd o ddod o'ch hun a Duw yn ôl at Cilbren. Felly hoffwn dymuno pob lwc i chi. Gobeithio y bydd yn defnyddiol iawn i chi.